Lagi mo ini. Ya ora. Iwor nisna. Mang jina sing mo ni. Ya ora. Now wait. Miyal par now wait par. Art geefetsin. Ora gut. Walu, wain min dastor. Usah ni. Ah, ni dastor. Ja nicht reden. Nou, nicht echt op rekenen. Maar ach, ja, nicht. Ki babsi. Ngak na no musana ba. How ka. Kau ya, nu. Maar pauski. Ni mas. Miyal kaj de oratus. Rektor nog delio. Maar nog. How wa. I. Wa kau ni biasa. Shan. Weer as yang kas. Wain is die nachkas nu. Noor mocht net op. Ja, mocht haar mis. Haar scheuren. Ja, dit heb ik niet meer naar. Ah, doe je. Sorry, is naast de nu. Niet na. Maar wat knappe kussen ons fans. Ja, nog net wie daarna. Is daar weer een was bezig. Ja, we werden dat zo graag is ik moest. Als wat kwaad nu. Is het nog wel je? Dat was jam jou je. Lig niet jolis weer. Lig moon mocht niet dus moest nog. Nooit en ach, ja, mag het smaller moet niet. Ja, heel goed mag het niet nooit. Marapa, saya dah suruh. Ino ya nusuk oh, mau apa tu hak di sini. Baik, nak kah?